lança-t-il d'une voix forte pour couvrir le fracas de la pluie. Tu pensais que tu avais gagné, que tu serais aimé de tous et que je resterais seule avec ma honte? Un rire amer lui échappa. « Regarde-moi maintenant !» hurla-t-il en levant les bras sous l'averse. Pris d'une folie furieuse, Julien se mit à danser sur la tombe de Sophie. Il sauta à pieds joints sur la terre à peine tassée, éclaboussant la pierre tombale debout. Il tourna sur lui-même en riant aux éclats, un rire dément qui se mêlait au grondement du tonnerre. Pendant quelques instants, il n'y eut que lui et sa haine triomphante, piétinant sans vergogne le lieu de repos de celle qu'il avait jadis aimée. C'était un spectacle de délire et de profanation. Sous la lueur blafarde des éclairs, on aurait dit un diable dansant sur une tombe sacrifiée. « Tu vois, Sophie, je danse sur ta tombe !» vociféra-t-il, le souffle court. « Je danse sur ta mémoire !» Il continua à marteler le sol détrempé de ses pas incontrôlés, jusqu'à ce qu'une violente rafale de vent vienne presque le renverser. Il s'arrêta, chancelant, cherchant son équilibre. Le tonnerre éclata si fort qu'on eût dit un grondement de colère céleste. Soudain, au milieu de la cacophonie de la tempête, un son différent parvint à ses oreilles. Un rire clair de femme, presque imperceptible dans le vent, mais qu'il reconnut entre tous. Julien cessa de rire instantanément, le cœur glacé. « Sophie !» balbutia-t-il en scrutant les ténèbres autour de lui. Un éclair illumina une seconde la scène. Il n'y avait âme qui vive, seulement les croix et stèles alignées sous la pluie. Seul sous l'orage, Julien sentit soudain un frisson d'effroi remonter le long de son échine. Sa colère retomba d'un coup, laissant place à une terreur viscérale. Dans la nuit déchaînée, il crut entendre de nouveau ce rire lointain, moqueur, comme si la tombe elle-même se gaussait de lui. Trempé, souillé de boue et l'esprit vacillant, Julien recula lentement, pris d'une panique grandissante. Il tourna les talons et s'enfuit en trébuchant à travers le cimetière, fuyant ce rire fantomatique qui le poursuivait. Derrière lui, la tombe de Sophie reposait dans l'obscurité, mais quelque chose avait changé dans l'air, comme si une frontière invisible venait d'être franchie, ouvrant la porte à des forces qui le dépassaient déjà. Julien se réveilla en sursaut, couvert de sueur froide. L'aube blafarde filtrait à peine à travers les rideaux de sa chambre. Il lui fallut quelques secondes pour rassembler ses esprits. Un cauchemar atroce le hantait. Il avait revu, encore et encore, le visage de Sophie, ses yeux autrefois pétillants, désormais éteints et accusateurs, et ce rire étrange qui résonnait, tandis que des mains invisibles semblaient l'entraîner vers une tombe béante. Le cœur battant, Julien passa une main tremblante sur son visage. « Ce n'était qu'un rêve, juste un rêve », murmura-t-il pour lui-même, sans grande conviction. Il se leva péniblement. Chaque muscle de son corps le faisait souffrir, souvenir de sa folie de la nuit. Ses chaussures boueuses et ses vêtements trempés gisaient encore en tas sur le sol de l'entrée. Julien les regarda d'un air hagard en descendant l'escalier. Les événements au cimetière lui revenaient par bribes confuses, la danse, la tombe, le rire de Sophie. Avait-il réellement entendu ce qu'il croyait avoir entendu? Ou l'alcool et le chagrin lui avaient-ils joué des tours cruels? Tandis qu'il tentait de rassembler ses pensées, un brusque coup retentit à la porte d'entrée, le faisant sursauter. Il alla ouvrir, le cœur encore affolé. C'était Chidi. Devant l'air livide de son ami, celui-ci fronça les sourcils d'inquiétude. « Julien, tu vas bien? Je t'ai appelé plusieurs fois hier soir, sans réponse. Je me suis inquiété. » Julien prit conscience qu'il avait laissé son téléphone quelque part, sans batterie. D'une voix rauque, il répondit «
Oui, ça va. Je suis désolée, j'étais sortie prendre l'air. Il s'effaça pour laisser entrer Chidi, mal à l'aise. Le salon était dans la pénombre et en désordre. Des bouteilles vides jonchèrent la table, les rideaux étaient encore tirés. Chidi jeta un regard circulaire et poussa la main sur l'épaule de Julien. « Mon frère, tu n'as pas l'air bien du tout. Tu as bu toute la nuit ?» demanda-t-il doucement. Julien s'écarta, agacé malgré lui par la sollicitude de son ami. « Ce n'est rien. J'ai eu une mauvaise nuit, c'est tout. » Il se laissa tomber dans un fauteuil, en massant ses tempes douloureuses. « Que veux-tu, Chidi ?» Chidi s'assit en face de lui, le visage empreint de tristesse. « Je voulais juste prendre de tes nouvelles. Personne ne t'a vraiment revu depuis l'enterrement. Aïcha est inquiète aussi. Elle sait que tu étais très en colère contre Sophie, mais... » « Inquiète ?» Julien laissa échapper un rire bref et nerveux. « Elle n'a pas à s'inquiéter. Sophie est morte, Chidi. Il n'y a plus rien à faire. » Ces mots, prononcés à voix haute, résonnent étrangement dans la pièce. Il y eut un silence. Chidi soupira. « Écoute, ce qui est arrivé est horrible. Et je sais que votre relation était compliquée à la fin. Mais tu ne devrais pas rester seule ici. Viens chez moi quelques jours, ou chez ta sœur à Lagos, juste pour te changer les idées. » « Non, » coupa sèchement Julien. « Je dois rester ici. J'ai encore du travail. » C'était faux. Il n'avait plus la force de s'occuper de ses affaires depuis des semaines, et ses associés géraient à sa place. Mais il refusait d'admettre à Chidi à quel point il était désemparé. Le regard de Chidi se posa sur les vêtements crottés près de la porte. « Tu es sorti sous la pluie cette nuit ? Où est-ce que tu es allé ?» Le cœur de Julien fit un bond. « Nulle part !» s'écria-t-il un peu trop vite. « J'avais besoin de marcher pour réfléchir, c'est tout. » Son ton sec trahissait son malaise. Chidi ouvrit la bouche pour répondre, puis se ravisa en voyant l'expression fermée de Julien. Il se leva lentement. « Très bien, je ne vais pas te déranger plus longtemps. Sache juste que je suis là si tu as besoin de parler, d'accord ?» Julien acquiesça sans un mot. Il raccompagna Chidi jusqu'à la porte. Son ami hésita un instant sur le seuil, les yeux emplis de compassion. « Prends soin de toi, s'il te plaît. Ce serait ce que Sophie aurait voulu, » dit-il doucement. À l'entente du prénom de son épouse défunte, Julien sentit une bouffée d'angoisse le submerger. Il referma la porte sans répondre. La journée lui parut interminable. Il erra dans la maison, tentant de manger un peu sans appétit. Le silence des pièces vides lui pesait. Il décida de prendre une douche pour se rafraîchir les idées. L'eau chaude coula sur sa peau, apaisant un peu sa tension. Mais lorsqu'il sortit de la salle de bain, une surprise l'attendait. Sur le miroir embué, des traces se dessinaient peu à peu. Julien s'approcha, incrédule, alors que les lettres formées par les gouttelettes apparaissaient clairement. « Pardonne !» Il recula, bouche bée. Avait-il bien vu ? Était-ce son esprit fatigué qui lui jouait des tours ? Le mot était là, tremblant sur la glace embuée, comme tracé par une main invisible. « Pardonne !» Ses oreilles bourdonnèrent. Était-ce un message ? Une injonction ? Un délire ? Le cœur battant, il essuya fébrilement le miroir d'un revers de main. Les lettres s'évanouirent, ne laissant que sa propre réflexion pâle et hagarde. Peu après, la nuit était tombée, en même temps qu'un nouvel orage. Une coupure d'électricité plongea la villa dans l'obscurité, seulement troublée par la lueur des éclairs. Julien, épuisé et à bout de nerfs, finit par s'assoupir dans un fauteuil du salon. Il fut brusquement tiré de sa torpeur par un fracas retentissant à l'étage, comme la chute d'un objet lourd. Le cœur battant, il s'arma d'une lampe torche et monta l'escalier,
dont chaque marche grinçait sous ses pas hésitants. La porte de la chambre conjugale était entr'ouverte, d'où semblait provenir le vacarme. D'une main tremblante, il poussa le battant. Le faisceau de sa lampe balaya le lit vide, puis le coin de la pièce. Il faillit lâcher la torche en découvrant ce qui gisait sur le parquet. Le grand portrait encadré de leur mariage, autrefois accroché au mur, était tombé face contre sol. Le verre s'était brisé, et les deux visages souriants de Julien et Sophie sur la photo étaient maintenant barrés par une longue fissure zigzagant sur l'image. Julien sentit ses jambes flageoler devant cette vision sinistre. Ce n'est qu'une coïncidence, balbutia-t-il comme pour se rassurer. À cet instant, il crut apercevoir un frôlement dans le miroir de l'armoire. Derrière lui, une silhouette fugitive immobile dans l'ombre. Il se retourna d'un bond, pointant le faisceau tremblant de sa lampe torche vers l'obscurité. Personne. Seulement son propre reflet livide dans la glace, et derrière lui, la porte ouverte sur le couloir désert. Un éclair illumina la chambre, projetant des ombres dansantes. Au bord des larmes, Julien sentit la panique l'envahir. « Sophie, arrête, s'il te plaît » implora-t-il d'une voix étranglée. Son appel se perdit dans le fracas du tonnerre. Terrifié, il redescendit précipitamment, fuyant cette chambre hantée. Dans le salon, il alluma toutes les bougies qu'il put trouver pour repousser les ténèbres. Ses nerfs étaient à vif. Il passa le reste de la nuit prostré dans un coin du canapé, une couverture sur les épaules, le regard fixé sur la pénombre. Par instants, il croyait percevoir un murmure ou le frôlement d'un pas derrière lui. Mais dès qu'il tournait la tête, il ne voyait que le vide. Ainsi s'écoula la nuit, la plus longue et la plus éprouvante de sa vie. Quand le matin gris pointa enfin, Julien avait les traits tirés d'un homme qui n'avait pas fermé l'œil et dont l'âme était en plein tourment. Il comprit que quelque chose d'invisible l'observait et le punissait. Et pour la première fois, sous l'épuisement et la peur, une faille apparut dans son armure d'orgueil. Un remords profond, lancinant, commençait déjà à le ronger. Le lendemain matin, après une nuit blanche, Julien se sentait brisé. Des cernes violacées marquaient son regard et ses mains tremblaient légèrement lorsqu'il tenta de boire un café. Chaque recoin de la villa semblait chargé de souvenirs et de reproches muets. Le silence n'était plus seulement pesant, il était coupable. Julien comprenait qu'il ne pouvait pas continuer ainsi. Il devait faire quelque chose, expier d'une manière ou d'une autre. L'image du mot « pardonne » apparue sur le miroir la veille s'imposa à son esprit. Ce n'était pas une hallucination, il en était maintenant convaincu. Sophie voulait-il qu'il demande pardon? Qu'il pardonne lui-même? Probablement les deux. Prenant son courage à deux mains, il quitta sa maison en milieu de matinée, les yeux brûlants de fatigue et de larmes retenues. Son cœur l'entraîna sans hésitation vers un lieu précis, le cimetière de Gudu. Le ciel était couvert. L'air lourd annonçait une nouvelle pluie, mais il s'en moquait. Sous son bras, il tenait un modeste bouquet de roses blanches, les fleurs que Sophie aimait tant. Arrivé devant la tombe de Sophie, Julien sentit ses forces l'abandonner un instant. Le marbre froid portait le nom de celle qu'il avait aimée et détruite tout à la fois. Il tomba à genoux sur le sol humide. Posant délicatement les roses sur la pierre tombale, il laissa enfin libre cours à ses sanglots. « Pardonne-moi » murmura-t-il, d'une voix brisée en caressant du bout des doigts le nom gravé de Sophie. « Je t'en prie, pardonne-moi pour tout le mal que je t'ai fait. » Ses larmes ruisselèrent sur ses joues, se mêlant à la bruine qui commençait à tomber.
Un léger raclement de gorge le tira de sa supplique. Julien releva la tête, honteux d'avoir été surpris ainsi. Devant lui se tenait la mère de Sophie, Madame Dubois, drapée dans un sobre tailleur noir. Elle venait, comme chaque jour depuis l'enterrement, se recueillir sur la tombe de sa fille. Et elle trouvait à présent l'homme qu'elle tenait pour responsable de tant de chagrin, agenouillé et en pleurs. Son visage exprima d'abord la colère et le mépris. « Que faites-vous ici ?» cracha-t-elle, les lèvres tremblantes d'émotion contenue. Julien se redressa tant bien que mal, abasourdi de se retrouver face à elle. Il baissa les yeux, incapable de soutenir le regard accusateur de cette mère endeuillée. « Je suis venu demander pardon, » articula-t-il d'une voix rauque. « Vous n'avez aucune idée à quel point je regrette. » Il s'interrompit, secoué par un sanglot qu'il ne put contenir. « Je sais que j'ai fait souffrir Sophie. Je n'ai pas su la rendre heureuse, ni la protéger. Et je m'en voudrais jusqu'à la fin de mes jours. » La mère de Sophie le dévisagea longuement, partagée entre la rage et la compassion. Les mots de Julien, son désespoir nu, l'atteignaient en dépit de la haine qu'elle lui portait. « Des excuses. Après coup, » dit-elle d'une voix amère. « Ma fille est morte, monsieur Adeyemi. Vos regrets ne me la rendront pas. » Julien acquiesça faiblement. « Je le sais, » chuchota-t-il. « Rien ne pourra la ramener. Je voulais juste que vous sachiez que tout ce qu'elle a pu vous confier sur moi, sur ce que je suis devenue, tout était vrai. J'ai été odieux avec elle. Je l'ai perdue par orgueil, par stupidité. Et j'en paie le prix aujourd'hui. » Il releva les yeux vers Madame Dubois, qui retenait ses larmes. « Chaque minute depuis sa mort, je revis mes erreurs. Je n'attends pas votre pardon. Je ne le mérite pas. Mais je tenais à vous dire que je suis infiniment, horriblement désolée. » Un silence tomba, seulement troublé par la bruine qui crépitait sur les feuilles alentour. Le visage sévère de Madame Dubois se fissura peu à peu, laissant apparaître une immense tristesse. « Sophie vous aimait », finit-elle par dire d'une voix moins assurée. « Malgré tout le mal que vous avez pu vous faire, elle m'a dit un jour qu'elle espérait au fond d'elle que vous retrouviez l'homme bon qu'elle avait connu. » La mère soupira. 2 larmes roulèrent enfin sur ses joues. « Vous l'avez brisé, c'est vrai. Mais je peux voir que vous êtes brisé vous aussi, à présent. » Julien hocha la tête, incapable de parler. Elle s'approcha de la tombe et effleura du bout des doigts les pétales des roses blanches que Julien avait apportées. Après un long moment, elle souffla. « Ce n'est pas à moi de vous pardonner. C'est à elle. » Son regard se porta vers la photographie de Sophie sur la stèle. « Mais je prierai pour ma fille et pour vous. » La mère de Sophie s'éloigna alors en silence, laissant Julien seul sous la pluie fine. Il resta un long moment à genoux, trempé, tête basse. Avait-il senti, l'espace d'une seconde, une caresse tiède dans l'air frais lorsque Madame Dubois avait prononcé ces derniers mots? Julien releva lentement la tête vers le visage souriant de Sophie, gravé sur la photo. Le regard de Sophie semblait moins dur qu'auparavant, comme si la pluie avait lavé la poussière qui le ternissait. Une paix subtile semblait émaner de ce lieu. Julien ferma les yeux et murmura « Merci ». Peut-être remerciait-il la mère de Sophie pour sa compassion naissante. Peut-être remerciait-il Sophie elle-même pour ce pardon qu'il osait enfin espérer. Dans les semaines qui suivirent sa visite au cimetière, un changement profond s'opéra chez Julien. Il vendit la villa d'Assokoro, trop grande et silencieuse pour lui désormais, et s'installa dans un appartement plus modeste. Il démissionna de plusieurs de ses postes honorifiques et se retira des soirées mondaines.
Aux yeux de la haute société d'Abuja, Julien Adeyemi devint un homme discret, presque méconnaissable. Mais cela lui importait peu. Désormais, il voulait vivre non pour sauver les apparences, mais pour faire le bien autour de lui. Fidèle à cette résolution, il consacra une partie de sa fortune à créer une fondation au nom de Sophie. Cette fondation finança des bourses d'études et apporta son soutien à des organisations aidant les femmes en difficulté. C'était sa manière à lui de réparer, ne serait-ce qu'un peu, le mal qu'il avait causé. Chidi et Aïcha, témoins de sa transformation, redevinrent ses plus proches soutiens. S'ils avaient d'abord accueilli avec surprise les changements de Julien, ils comprirent que son geste était sincère et porteur d'espoir. « Sophie serait fière de toi », lui confia un jour Aïcha, en inaugurant avec lui un centre d'alphabétisation financé par la Fondation. Julien, ému, se contenta de serrer la main de son amie en murmurant « J'espère surtout qu'elle me pardonne ». Malgré ses avancées vers la rédemption, Julien n'avait jamais revu Sophie, ni en rêve, ni en vision. Depuis ce jour pluvieux au cimetière, les manifestations inquiétantes avaient cessé. La maison n'était plus sentée, comme si l'âme de Sophie avait enfin trouvé un semblant de paix. Pourtant, au fond de lui, Julien attendait un signe, un rêve, quelque chose qui lui confirmerait que Sophie l'avait vraiment absous. Ce signe, il le reçut une nuit, alors qu'il s'y attendait le moins. Assoupi sur son canapé après une longue journée de travail pour la Fondation, il rêva de Sophie. Elle se tenait devant lui, dans la lumière douce d'un crépuscule, vêtue de la robe bleue qu'elle portait le jour de leur rencontre. Son visage n'était plus triste ni douloureux, mais serein. « Sophie », balbutia Julien dans son rêve, sentant son cœur se serrer. « Bonjour, Julien », dit-elle avec un sourire tendre. Sa voix n'avait plus rien du murmure effrayant qui l'avait hanté autrefois. C'était la voix chaude et rieuse dont il se souvenait, celle qui lui avait tant manqué. « Tu m'as manqué, tu sais », ajouta-t-elle en posant sur lui un regard empli de douceur. Julien éclata en sanglots dans son rêve, s'approchant d'elle. « Je suis tellement désolé », parvint-il à dire. « Je n'attends pas que tu me pardonnes, je voulais juste que tu saches que je t'aimerai toujours, malgré tout. » Sophie posa un doigt sur ses lèvres pour l'interrompre. « Chut, tout va bien maintenant », murmura-t-elle. Ses yeux bruns brillaient comme autrefois. « J'ai déjà pardonné, Julien. Depuis longtemps. Il fallait juste que tu te pardonnes à toi-même. » Elle lui prit la main. Sa paume était tiède et réelle sous ses doigts, dans ce rêve plus vrai que nature. « Je n'ai jamais souhaité ta souffrance. Je voulais seulement que tu ouvres les cieux et que tu retrouves ton cœur. Je suis fière de toi. » Le rêve se brouilla alors que Julien, submergé d'émotion, serrait contre lui l'image de Sophie. « Merci, merci !» sanglota-t-il, le cœur léger pour la première fois depuis des années. Il s'éveilla à l'aube, en larmes, mais apaisé. Il savait désormais que Sophie l'avait absous. Ce matin-là, il se rendit une nouvelle fois au cimetière, sous un ciel d'azur, déposer un bouquet de roses blanches sur la tombe. Aucune voix surnaturelle ne troubla le silence paisible du lieu. Seul le chant lointain d'un oiseau accompagna Julien lorsqu'il prononça d'une voix calme « Adieu, Sophie ». Ce jour-là, en quittant le cimetière, Julien sentit que la vie lui offrait enfin une seconde chance. La chance de devenir l'homme que Sophie avait toujours cru voir en lui. Merci d'avoir regardé jusqu'à la fin. Abonnez-vous pour plus de contenu.